Kata seorang yang mengikuti kuliah ini berasal dari Indonesia, Palembang. Kata saudara Khairul Fatah yang dipanggil dengan Irul, Syekh Jailani berkata, ini Tuan Syekh berkata, aku lebih hargai orang yang beradab daripada orang yang berilmu. Kalau hanya berilmu, syaitan lebih tinggi ilmunya dari manusia. Begitu kata-kata Syekh Jailani. Aku lebih respect, hormat kepada orang yang berilmu. Maaf, aku hormat kepada orang yang berakhlak mulia. Orang yang beradab. Aku lebih respect daripada orang yang berilmu. Kalau hanya berilmu, tapi tidak beradab, syaitan lebih tinggi ilmunya dari manusia. Betul? Malah syaitan dikatakan ada iman lagi. Iman maknanya percaya Allah penciptanya. Tapi dia fasik. Allah suruh. Lalu dia tidak buat. Allah suruh sujud. Aba wastakbara, dia enggan dan takabur pula. Akhirnya dilaknat oleh Allah. Bagi pandangan Ustaz ada benarnya. Orang yang berilmu tapi dia berakhlak, itu bermakna dia tidak amalkan apa yang ilmu yang dia miliki. Dia tidak amalkan. Itu tidak berakhlak. Berapa banyak orang yang berilmu tapi tidak berakhlak? Akhlak ini bukan hanya kepada manusia. Akhlak yang paling utama adalah akhlak kepada Allah. Akhlak kepada Rasul. Akhlak terhadap diri sendiri. Baru akhlak kepada orang lain. Hatta kepada binatang pun kita mesti berakhlak. Nabi bersabda, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya, tak diberi makan, tak diberi minum, akhirnya mati kelaparan. Termasuk tidak berakhlak kepada ibu bapa. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak. Nah, itu motifnya baginda diutus. Istri-istri Rasul pernah ditanya tentang akhlaknya Rasulullah setelah baginda wafat. Istri-istri Rasul hanya menjawab, kana khuluquhu al-Quran. Tingkah laku atau akhlak Rasulullah itulah dia Al-Quran. Itu sebabnya surat Al-Hujurat yang hanya 18 ayat, semua ayat tersebut tentang akhlak. Itu sebabnya surat Al-Hujurat dipanggil dengan suratul akhlak. Betul. Akhlak sangat mustahab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, dalam hidup kita hendaklah jadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai role model, contoh teladan yang terbaik. Yang kedua, cucu saya musafir Ustaz dari Ipoh ke Terengganu 10 hari untuk urusan sukan. Boleh tak dia buat jamak tamam? Hadirin dan hadirat,
Bila musafir perjalanannya jauh dari Ipoh ke Terengganu, dah boleh jamak qasar. Bukan saja jamak tamam maknanya zuhur, asar 4-4. Jamak tamam maghrib 3, isyak 4. Orang yang musafir disuruh supaya qasar. Yang 4 jadi 2. Itu sebabnya kata Imam Malik, orang yang tidak qasar dalam perjalanan, dia kufur nikmat. Sebab Nabi bersabda, memendekkan salat ketika dalam perjalanan itu adalah sedekah minallah. Sadaqatun minallah, sedekah hadiah daripada Allah. Faqbalu sadaqata. Terimalah sedekah daripada Allah. Itu sebabnya Imam Malik berkesimpulan, selain jamak juga qasar. Qasar maknanya pendekkan. Kalau tidak, tergolong kepada orang yang kufur nikmat. Yang ketiga, Pak Ustaz, duit interest, bunga, boleh tak kita gunakan untuk beli makan sangkar kucing yang terbiar? Ada pihak yang mengumpulnya, kalau kita bantu dari duit riba, duit interest. Hadirin dan hadirat, jawabnya boleh. Sedikit panduan. Bila kita bagi harta kita yang halal untuk pembinaan masjid, untuk pembinaan madrasah, untuk pembinaan rumah anak yatim, duit yang kita bagi itu duit yang halal. Itu namanya taqarrub. Taqarrub dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan mengharap pahala. Tapi bagaimana Pak Ustaz jika yang ada pada kita itu duit yang tidak halal? Contoh, duit riba. Karena kita simpan sekian tahun, kita akan dapat kelebihan tu sekian. Tapi itu keuntungan melalui simpanan bank konvensional yang mengamalkan riba. Sebab ada lagi bank Islam, itu bab lain. Hadirin dan hadirat, lalu duit-duit tersebut haram dimakan, haram digunakan untuk apapun. Tapi kita boleh keluarkan duit tersebut. Tapi dengan tujuan takhallus. Bukan yang pertama tadi, itu duit halal, taqarrub untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sedangkan takhallus untuk sekedar melepaskan saja. Bukan mengharap ganjaran pahala. Bukan. Dan itu dibolehkan. Dan itu dibolehkan. Apalagi untuk membina jembatan, jalan raya, sumur, pergi tempat-tempat yang tidak ada air. Boleh. Tapi dengan niat takhallus. Takhallus maknanya sekedar untuk melepaskan saja, bukan mengharap pahala. Sebab Allah, Rasulullah bersabda, "Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Sesungguhnya Allah itu baik dan Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik sahaja. Okey, yang keempat. Pak Ustaz, bacaan tawaf antara rukun Yamani dengan Hajarul Aswad, iaitu bucu second last. Bucu yang pertama itu Hajarul Aswad bila kita bermula untuk tawaf. Bucu second last namanya rukun Yamani. Kita digalakkan oleh Nabi supaya membaca jarak itu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Cuma saya dengar Ustaz ada yang tambah.
wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Lalu ditanya oleh penanya, kalau Rabbana atina fid dunya hasanah itu ayat 201 surat Al-Baqarah, sambungannya itu ayat berapa Pak Ustaz? Jawabnya, tambahan itu bukan ayat. Malah tambahan itu juga bukan hadis Nabi. Itu sebabnya kata para ulama fiqh dan ulama hadis, tambahan itu la asla lahu, tidak ada asalnya dari Nabi. Tapi sungguh banyak, malah dalam buku-buku haji dan umrah orang selalu sebut. Sekedar doa tak mengapa, insya-Allah. Tapi jangan dikatakan dia datang dari Nabi. Sebab kita tahu itu doa apapun boleh. Yang datang dari Nabi, antara rukun Yamani dengan Hajarul Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ulang lagi, Rabbana atina fid dunya hasanah sampai Hajarul Aswad. Kita tidak tambah pun tak mengapa. Cuma jangan kata itu datang dari Nabi. Sebab pada prinsipnya kita berdoa apapun ketika tawaf dibolehkan dalam agama. Cuma kita tidak beritahu sebagai tambahan ilmu, penambahan itu istilah orang-orang pakar hadis la aslalah. Termasuk salah seorang kibarul ulama dari Arab Saudi, Syekh Salih Al-Utsaimin dalam kitabnya Syarah Al-Mumatti' la aslalahu. Tidak ada sumbernya datang dari arahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pertanyaan yang keempat. Yang kelima, Pak Ustadz, saya ada rumah sewa. Yang saya sewa itu bilik demi bilik. Bilik-bilik. Umpamanya ada 4-5 bilik. Satu bilik itu disewa oleh couple, suami istri. Bilik yang lain pula disewa oleh 3 orang bujang. Dan yang lain pula Pak Ustaz, disewa oleh janda. Bolehkah kita buat rumah sewa seperti itu? Hadirin dan hadirat, sebagaimana halnya hotel atau motel, rumah tumpangan, atau kalau sebiji rumah ini kita selalu sebut dengan homestay. Dibolehkan? Dibolehkan. Homestay ada 5 bilik. Ada yang datang tidak menyewa itu couple suami istri dengan 2-3 orang anak, ambil satu bilik. Nah, ada pula pelanggan yang lain itu terdiri daripada 3 remaja yang belum kawin. Ada pula yang menyewa itu janda. Ustaz punya pandangan hukumnya boleh. Asalkan tempat tersebut tertutup, masing-masing bilik mereka ada kebebasan untuk buat apa yang mereka kehendaki. Pintunya, tingkapnya, semuanya tertutup rapat sehingga tidak dapat dilihat oleh orang luar atau oleh penyewa-penyewa lain. Boleh insya-Allah. Hanya saja tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan yang terbaik bila ada rumah sewa.
adalah suatu inisiatif yang baik. Kalau rumah sewa itu kita syaratkan, kami hanya terima wanita sahaja. Wanita sahaja. Student sahaja. Jadi tak timbul yang mereka itu dalam rumah bercampur baur antara laki-laki dan wanita. Tak timbul. Atau kita sewa untuk satu keluarga saja. Atau keluarga tak ada masalah dari sudut aurat. Itu yang terbaik. Namun demikian, cara yang pertama tadi bagi pandang Ustaz tidak menjadi kesalahan. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang ke-6. Pak Ustaz, apa hukum salat berjamaah jika saf putus, jarak yang jauh? Boleh Pak Ustaz tolong jelaskan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi SAW pernah bersabda, siapa yang salat di Madinah ikut salat Masjid Nabawi, asalkan saf itu bersambung-sambung, dia akan dapat ganjaran yang sama walaupun saf yang terakhir itu berada di Sana'a. Sana'a itu Yaman Utara, yang jaraknya barangkali 1,000-2,000 batu jaraknya Madinah dengan Yaman atau Sana'a, Yaman Utara. Hari ini lebih kurang barangkali 2,000 batu. Kata Nabi, dia tetap dapat ganjaran pahala. Satu salat sama dengan 1,000 kali salat. Sabda Nabi. Tapi tentu saja kata ulama fiqh, syaratnya mestilah saf itu bersambung. Saf itu bersambung. Kalau saf itu tidak bersambung, dia tidak dapat pahala berjamaah. Saf mestilah bersambung. Seperti umpamanya di Mekah, saf itu bersambung. Di luar masjid ada jalan raya penuh dengan manusia. Sampai ke hotel, manusia itu bersambung terus. Kalaupun ada gapnya atau jaraknya tak begitu jauh. InsyaAllah menurut fatwa ulama-ulama atau mufti Arab Saudi dapat insyaAllah ganjaran tersebut. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya. Yang ketujuh ini terdiri daripada 2 pertanyaan. Jadi semuanya 8. Pak Ustaz, guru saya kata kita tidak boleh jawab azan dari radio atau dari handphone atau dari TV. Apa pendapat Pak Ustaz? Pendapat Ustaz begini. Betul. Ganjaran pahala yang dijanjikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menjawab suara azan kemudian diikuti dengan selawat dan doa setelah azan, dia layak mendapat syafaatku pada hari kiamat. Hadis sahih. Cuma persoalannya, azan yang mana Pak Ustaz? Yang direct ke yang kita dengar dari surau atau masjid? Atau dapat tak ganjaran yang serupa bila kita dengar melalui TV, handphone, atau radio? Ustaz kira jawaban yang lebih tepat. Andai kata azan tersebut memang azan masuk waktu, zuhur ke, asar ke, isyak ke, subuh,
Sedangkan kita jauh dalam perjalanan, on the way umpamanya ke JB, on the way umpamanya ke Kota Baru, tak ada perkampungan di kawasan itu. Tapi radio berbunyi, menandakan masuk waktu. Handphone ke, yang kita memang dah set bila masuk waktu, kita tetap mendapat ganjaran yang sama. Walaupun tidak direct. Sebab direct itu tak mungkin. Sebab kita dalam perjalanan di highway. Tapi kita tahu, azan itu azan masuk waktu. Yang tidak dapat ganjaran itu, azan dalam drama. Drama kadang-kadang jam 12 malam. Drama kadang-kadang jam 10 pagi. Kebetulan kisah itu tentang ada kaitannya dengan azan. Timing itu. Nak jawab macam mana pun, itu tak ada. Tak ada nilai. Sebagaimana nilai fadilat menjawab azan yang kita sebutkan tadi. Nah, yang terakhir, soalan yang ke-8. Pak Ustaz, apa hukum bertepuk tangan? Hadirin dan hadirat, memang ada larangan dari Nabi bertepuk tangan. Sempena apa? Kita perlu tahu juga asbabul wurud. Sebab turunnya ayat itu namanya asbabun nuzul. Sebab turunnya ayat. Tapi sebab Nabi ucap sesuatu hadis namanya asbabul wurud. Sebab mengapa Nabi sebut hadis itu? Dia ada kaitannya dengan cara ibadat orang-orang Arab jahiliyah. Bertepuk-tepuk di depan berhala. Orang-orang Arab jahiliyah, Abu Jahal, Abu Lahab, bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang memberi tazkirah atau ceramah, mereka bertepuk-tepuk mengganggu supaya orang ramai jangan dengar, jangan konsentrasi, diganggu. Bila tujuan kita melakukan itu supaya mengganggu ceramah yang sedang disampaikan, memang haram. Tapi ingat, bukan semua tepukan membawa makna haram. Ada yang hukumnya disunatkan. Seperti umpamanya imam salah, makmumnya pula wanita, Nabi suruh tepuk tangan. Supaya imam itu tahu bahawa dia sedang keliru, atau terlupa, atau salah. Ini lihat dulu kondisinya. Bila sempena itu, kalau laki-laki menegur imam laki-laki adalah subhanallah. Tapi perempuan dengan tangan. Jika seseorang umpamanya yang kita ingin panggil, suara kita tak kuat sampai, lalu kita gunakan supaya orang tersebut perasan yang kita itu ada yang ingin kita sampaikan. Boleh. Boleh hukumnya. Begitu juga apabila ada satu-satu keramaian. Lalu kita gembira sebagaimana orang lain gembira lalu bertepuk tangan. Kata para ulama, tidak ada larangan dari Nabi. Dengan kata lain, hukumnya boleh. Itu sebabnya hukum bertepuk ini dia ada kaitannya dengan motif. Sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi. Kadang-kadang haram. Kalau memang tujuannya untuk mengganggu ceramah yang disampaikan. Tetapi apabila dengan tujuan-tujuan tertentu,
Kadang-kadang hukumnya sunat, seperti teguran wanita bila imamnya keliru. Hukumnya boleh apabila hanya untuk memanggil orang yang jauh dan lain-lain. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pagi ini ada jugalah manfaat. Kita akhiri dengan doa.